dynion wedi cyrraedd hanner ffordd, mae ail hanner uwch gyngrair y merched yn dechrau y penwythnos yma, a pha well ffordd i ddechrau na darbu De Cymru rhwng Abertawe a Chaerdydd. Dros y 4 tymor diwethaf, mae Abertawe wedi gorffen yn y 2 safle ucha, ac yn bencampwyr 2 dymor yn ôl. Ond wedi colli'n barod i'r Met arfennu sydd ar frig y gyngrair, bydd hi'n dipyn o gamp i gynnal y record eleni. The start of the season was a little bit of a slow one for us, but I think of late we've picked up some form, so things are looking a bit better now. Our aim is not to be top 2, our aim is to be top 1, and nothing else really is good enough. Mis sydd wedi mynd heibio ers i'r 2 glwb gyfarfod ddiwethaf yn y brif ddinas, gyda Abertawe yn ennill o 2 gôl i ddim. Ond ar ôl taro 6 gôl yn erbyn Llandudno wythnos diwetha, fydd yr adar gleision yn llawn hyder prynhawn. They're always competitive games. I don't think there's quite so much the rivalry as there is between the men's team. To compete in the league, you've got to be taking points off teams like Swans and the teams around you. So it is quite tight at the top at the moment. So anything today, points-wise, would be a good result for me. Ar ôl 8 gêm yr un, mae'r 2 glwb ar union yr un nifer o bwyntiau tymor yma. A'r tîm cartre Abertawe ddechreuodd gryfa. Ton ar ôl ton o ymosodiadau, ond dim i drafferthu Cerin Chamberlain yn y gôl i Gaerdydd. Yr holl feddiant i Abertawe yn yr hanner cynta, prin iawn oedd y gwir gyfleon cafodd eu creu. Yn eiliadau ola'r hanner cynta, fe ddaeth Sarah Adams o fewn trwch postyn i sgorio. Mae'r ail hanner newydd ddechrau fan hyn yn Llandasi. Mae'n ddisgwr ar hyn o bryd. Abertawe sydd wedi cael rhan fwyaf o'r meddiant, ond maen nhw jyst ffili cael y bêl yng ngefen y rwyd. Croesi bysedd am fwy o goliau yn yr ail hanner. Roedd yr ail hanner llawer fwy cystadleuol wrth i hyder yr ymwelwyr difu trwy gydol y gêm. Fe lwyddodd y tîm cartref roi'r bêl yng nghefen y rwyd, ond yn anffodus roedd yr ysgellfraig Lauren Hancock yn camsefyll. Yn amser anafiadau roedd Caerdydd yn credu dylsyn nhw wedi cael cic o'r smotin, tacl gorfforol ar Catherine Walsh, ond heb ddal sylw'r dyfarnwr. Roedd na un cyfle ola i'r tîm cartref, Katie Hosford ar gic rydd, ond Chamberlain yn casglu'r bêl yn gyfforddus yn y gôl. Felly pwynt yr un yn y darbu. What will you take from this game now going into your next one? I think it's momentum more than anything. Unbeaten in 2019. I know we're only 2 games in, but still that's a positive to take. Mae'n siomedig iawn, ond oedd y gêm yn dda. O'n i wedi chwarae'n dda, ond dwi jyst ddim yn gallu sgorio, so a bit siomedig, ond dyna fel mae'n mynd.